Kardom kadokave aphan sitame, nanglitum sitame thekponlong tahai po Jorhat along rot hem mate aircraft accident pen bangpho Indian Air Force atum apran damjoi. Komat masi apran kedamlo, hala sitame ilitum chethan nang. Lapen ke kosonsi accident longpoplo. Bangso arot hem mentu pensi kepangjar bomlo. Bangso arot hem amen lake Antonov An-32 pusi puponlo. Lapen ke bangso arot hem ke-en ke ron hutlo pulo tangte la military atum aphan, army atum aphan, soldiers atum aphan hormu sitame kethon dam nang dodo. Lasi halaso ahut abangke la Indian Air Force atum bangso aeroplane mate Antonov An-32 bangso arot hem pensi thon dam damlo. Sitame non abang kosontong accident detlo. Hala angkur alam abangke nonsi investigation padobomlang. Sitame meme meme lason pot tahaiji pu aputhak sitame ilitum chethan nang. Jorhat along Rowriah Air Force Station do. Halabangso amen lake 43 Squadron pu henlo. Lapen ke kaike ason alanglitum training envoi nangkok, athe Indian Air Force atum thek puvoiphit sitame pangjarji pin pulo tangte alangtum thekthedetji. Laso pusi alangtum abangke ahut pen ahut ke pangjar nangnang, training envoi nangkok titi. Halabangso routine training ahutsi bangso arot hem sitame pangjarlo, pangjar lake adap prang alomlo, adap prang mane la 10 AM alom, la June 13 alomlo, pangjarlo puthot sunlo, bangso kesun ahutsi accident detlo. Alanglitum ron kachedan dam pusitame kali, kaike kepangjar asosi alangtum pangjarlo sunlo, lapen ke longle sitame pho-etlo. Pho-etlo avoiphit sitame menmen chitovar phaklo, alangtum ini kedam nangji abangke kenglep pensi dam nangji, sitame bangso arot hem abangke pakek penglo. Menmen lapu nat tovar kali nat pasui-erlo. Amatsi alomso aphi abangke accident detlo, me choplumlo. Lasi kosonsi kekek phaklo. Hala sitame ilitum klardak alam pen abangke chinine lang, CCTV along sitame langlo, thang a-problem ave. Kesun ahut sitame lapen ke la runway pusi pupulo, bangso angbong aeroplane atum la kepasangji adim padam bom ahut sitame arvi ar-e lapu klem pahur pahar tho, mate stable kalidet, dam thingthedet tho, lason sitame kali. Sitame menmensi ihin adam phak mat, dak adim aklong matsi accident matsi thilaplo bangpho sita. Emergency team atum abang sitame vanglo, firefighters atum sitame vanglo, pameplo avoiphit sitame nanglitum ta chinilo, la-an ke tong thekthe. Kangbop pensi menmen pamepdunji pu abang un-e. Lapu lapensi menmensi seklutlo, athe itivet si ingbop plumlo. Lapen ajoksi halabangso airbase abangke ingkir poncheklo mate seal ponhetlo. Bangso kachingkoi pen bang, bangpho bang apran damjuilo, alanglitum amen ilitum langpon ik sinang. Number 1 abangke Squadron Leader Prashant Singh. Alangli abangke akethelo pusi puponlo. Alangli abangke pilot lo. Alangli abang experience tame dopik pulo, ningkan ko-an experience kedo abangphulo. Alanglisi bangso training ke kipidamlo, athe hadak akimi kejoin mi atum sitame dolang. Lapen ke alangliphan, alangli ke daksi thilo, Jorhat alongsi, voiphit sitame alangli hem ha Dehradun an alangliphan ponlo. Lapen ke inut abangke Flight Lieutenant Shubham Kumar. Alangli abangke areng sitame asap ingdai chelang lapu, lapen ke arta sitame do-elang. Alangli abangke Gaya pu adim pen Bihar along pen. Lapen ke dothulang inut abangke Sergeant Jitendra Sharma. Alangli sitame hadaksi kecherapdunlo, technical amukha an ke alanglisi kelanglo, lapen ke load management ko-ansi bangso aeroplane along ardi pinangji ma ardi do ma lahai kadokave manage-ji abanglo. Lapen ke kadokave la crew atum asai an sitame alangli abangke hadak kadokave asai along sitame cherapdunlo. Lapen ke hala banghini Agniveer Vayu Khemaram Kumawat pulo inut abangke. Lapen inut abangke Agniveer Vayu Danish Alam pu. Alangtum abangke hadak akimi lang. Alangtum banghini abangke training endunbomlang. Halanglitum sitame hadak apran damjuilo. Sitame isi kemanghu meme alam, inut co-pilot mate la pilot along kacherapdun abang, inut co-pilot dodo, alangli abangke apran damdelang lapu. Sitame alangli men abangke rat athengno abangke paklang ponpelang, sitame inut ke apran damde lapu. Kosonsi alangli kejok apot ma la-an abangke ladak pen chini ponpelang, sitame alangli abangke thangthedetlo. Bangso aeroplane amen ke nanglitum aphan sitame nangthan pon-etlo kecheng alom sitame Antonov AN-32 pu henlo. Lapen ke bangso aeroplane ke Russia mate USSR atum along pensi namdunlo, 1980s alomsi bangso arot hem abangke namlo. Bangso arot hem ke nani bomb paklo dampo pu aphan kali, nani dak pensi missile lo pu lapu aphan abangke kali. Alanglitum abangke bangso arot hem abangke la army atum konatsi doma hormu ke supply iji aphan, kecho kejun pen danglok prekjam prekjam kenangsot ahormu an sitame aeroplane pen jongsi kethon dam nangji adim do pulotangte alanglitumsi thon dam damlo. Laso apotsi ilitum la 1980s aningkansi kaselam aeroplane pulotangte nanglitum sitame matha pon theklo, 35, 40 years an abangke dopo. Ban pikpiklo lahai arot hem abangke. Puvoiphit sitame alanglitum abangke upgrade bomlo, mate selamdun bomlo. Labangke India along lason aircraft mate lason arot hem ke hum 100 ni doji pulo. Laso apotsi atum itivet ke upgrade lap un-edet thaiji sitame alanglitum pangjar ke pangjar bomlang non an sitame. Laso arot hem kedo ke-ong ke nani Ladakh along tho lapen ke Arunachal Pradesh o Siachen tho lahai adim abangke dopik pulo, athe bangso arot hem abangke mepik lapen ke me-o-e a-weather ahut sitame thangta a-problem ave pulo. Sitame history lang nam nangji ilitum, kedamtang a-performance kopi koson ma, athe kedamtang sitame accident lahai sitame dolo. Alomso aphi ilitum bangso aphuthak sitame chethan ponnang. Lapen ke ilitum sitame chinilo, ahormu jong hele me puvoiphit sitame arta do-olo pulotangte, aningkan do-olo pulotangte halaso agari motor punon, arot hem punon, ajat ason non kehingno abangke hingnovekpo, a-chance kedoveklo lake. Jong hele selam puvoiphit sitame nanglitum ta chinilo. Akimi ason pen hala aban ason kaselam thu abangke cheprekchet do. Hala aphi kaselam thu abangke hingno ta prang titi. Laso apotsi non lahai kadokave arot hem sitame upgrade tahailo mene, selam bom tahailo mene, sitame kehingno dakji aphan a-chance kedo. Lasi kedamtang history sitame ilitum langdam nang, alanglitum mate bangso arot hem ason along ko-ansi kachingkoi ma. Lasonthot arot hem 2019 lapen ke la non bangso arot hem accident det a-airbase along pen matlo, la Arunachal along Mechuka pu adim alanglitum dam kedamji pulo ingjar ponlo. Kadokave pen bang 13 ne do pulo. Puvoiphit sitame accident detlo hadak. Accident detlo. Lapen ke inut sitame rengredetlo. Hadak kethan pon abangke botor bokan abang me-o-edet pu sitame pulo lapen ke isi abangke navigation problem. Alanglitum la radar dodo, mate maps ason dodo, ilitum konatsi kedamji ma pu kelangji adim abangke halaso apot abang hingno dakpo tahailo pusi kejong pon dolo. Bangso arot hem abang accident det pen abangke konatsi, konatnatsi achet abet kedo ma hala aphan keriji aphan sitame 8 days mate ni 8 an ke-endet lapulo. Lasi 2019 ahut sitame lasonthot arot hem abang accident etlo. Lapen ke An-32 bangso arot hem 2016 aningkan ahut sitame ingbodet lapulo. Akaprek abanglo, amen si isivetlo, puvoiphit sitame hala abang kaprek arot hem lo labangke Bay of Bengal pu along atalo angsong si alangtum ingjar bomlo. Hadak kadokave pen bang 29 do pu, 29. Sitame konat tong kangbodet ne, konat tong kedamjui ne chininedetlo. Hala ke accident tang achet abet an sitame longle. Lapen ke emergency call lason sitame ave. Laso apotsi monit atum sitame kemanghu dolo halaso sitame. Konatsi keklo dam chok ma, konatsi kedamjui ma. Sitame alanglitum pen paklang ponlo, sorkar atum pen paklang ponlo, alanglitum ke thi-etlo pulo. Sitame kethitang abang arpum an sitame ave pusi pu ponlo. Lasi halaso sitame ihumlo kangbo. Lapen non abangke, non ke lake la ningkan 10 angbong pen third time lo pusi pu la non accident abangke. Lasi kadokave pen la 1980 aningkan pen non an jongsi langdamlo pulotangte lason arot hem, AN-32 arot hem abangke kadokave pen hum 20 ke hingno-etlo, accident-etlo lapulo. Lapen ke bangso arot hem along kadokave pen kithi ke bang 200 ne kithi-etlo pu. La kadokave An-32 arot hem kachethapdun mate kevek atum an abangke bang 200 ne kithi-etlo pulo. Lasi a-history along jongsi ilitum langlo pusitame isi kaphere meme ason kedo. Puvoiphit sitame kopi koson ne ington ponpedetlo, non an sitame vek pon bomlang. Sitame kelarji aphan alangtum sitame chesiklo. Lapen ke kopi arot hem lo non India atum ke-en ponji. Hala sitame ilitum chethan lamang. Lapen kopi apotsi menmen lar phak thekthedetlo. Menmen kelar thekthe, alangtum lar kelar pon bomlo pu, sitame menmen kelar phakji aphan abangke sungpik, athe hum 100 ne kedokok. Lahai kadokave accident lang-et pen experts atum kopilo kaningje ke. Alangtum abangke pudam abangke, isi abangke arta kedo pulo. Aningkan do-o apotsi bangso rot hem abangke khengnoji a-chance the-olo lapulo. Labang isi athe abangke ilitum jongsi North East aphan langdamlo pulotangte a-weather mate botor bokan sitame menmen chelar phak titi, menmen tomon the-o titi, lason sitame dokok titi pulo. Laso apotlo pulo. Labang ke isi abang dothulang spare parts mate hingno daklo pulotangte puthot kelar thuji aphan. Hala sitame kasiksak dokok pulo, athe Russia labang ke Ukraine aron dokok ajoine la Russia pen lahai a-parts kevanji aphan sitame isi kasiksak dokok pulo. Van ke van long thailo mene sitame tong thekthedet ajoine mate lar tong thekthedet ajoine si lason kesung phokok tahai pusitame kaningje pon dolo expert atum abangke. Bangso AN-32 arot hem abang me-o-e pu chinilorsi mate nonke bantanglo pu chinilorsi kelarji aphan atum matha ponlo labang ke non alangtum kenamji abangke mate non India atum kepangjarji arot hem amen lake Airbus C-295 lapu henlo. Puvoiphit sitame menmen ke kelarji aphan sungkrung athe ahum dopik, hum 100 pu, alamsi hum 100 pu, ihum hum alongsi ko-an ani a-crore adorji. Nanglitum sitame langdetnon, ador abangke neli sitame langlelang. Puvoiphit sitame ador sopikji, laso apotsi hum 100 itivet kelar phunji pu aphan abangke sungkrungji sitame alangtum lar pon bomlo lapulo. Non abang accident detlo, accident det aphi abangke investigation kosonsi pado ponpo lake kedamtang video along sitame ilitum chethanlo, black box dodo, halabangso black box along sitame alangtum langnampo, halaso ahut a-weather koson ma, botor bokan koson ma, halahai abang lang pamepo. Labang ke CCTV footage abangke doji, hadak airbase along sitame CCTV abangke dovekji, halahai a-footage an sitame lang pon pamepo, alangtum analyze po. Exactly kopi apotsi accident det ma pu abangke kadokave sitame klardak alam pen abangke chininelang, puvoiphit sitame la expert atum mate pilot atum, adhek pilot atum kaningje kopi pilo. Me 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 alam abang itum paklang ponlo, lasi halahai aputhak sitame itum chethan amang. Possibilities mate me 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 abangke lasonlo, tyre si phukdak ma pu sitame kaningje atum dolo. Tyre jongsi ihinat ingbopdak mate atomon avedet pulotangte lake ihinat sui phakji pulo. Labang isi abangke brake. Brake kekhang sitame ihinat jongsi khangvilo pulotangte la sitame menmen ihinat kesui pengji aphan a-chance dolo pulo. Labang ke tomon. Tomon sitame ihinat pen menmen jongsi ingdoiphit pulotangte la sitame bangso arot hem abangke kekhek phakji aphan a-chance dopik pulo. Laso apotsi alanglitum abang lake pilot expert atum abangsi ningje ponlo, puvoiphit sitame ri tarli pame pen abangsi hala ahok pen alam abangke chini ponpo. Bangso kadokave investigation ji aphan, kiri tarlipji aphan abangke chiklo jon throk abangke nangji pulo. Defence Minister Rajnath Singh alangli sitame ning oi ning duk chepaklanglo. Lapen ke Assam Chief Minister mate ilitum a Chief Minister sitame lamchak chipilo, Assam government pen sitame alanglitum aphan mate alanglitum family atum aphan kerap kepajirji aphansi. Thilo atum sitame a family abangke doji. Ilitum dak kachethan abangke bangpho si apran namjui lapulo. Puvoiphit sitame langdam pamelo pulotangte la inut abangphu abang sitame ko-an hadak a family doji, apai apo doji, komane abangke apiso aso sitame doji. Lasi la bangpho a family atum abang isi ning oi ning duk asonsi manlo. Sitame kopulang pirthe a rules ke lason pinaklo. Itum ajat asai le keklem sitame risk ke doveklo. Itum army le donon, police le klemnon, pilot le chemannon, bus driver le chemannon, ajat asai along sitame risk ke do. Lapen ke Indian Air Force atum sitame next abangke mate bangso accident det pen abangke la AN-32 aircraft an ke check pamepo pulo. Tyre pen danglok. Lapen ke PPC hadak kadure ma kopi apotsi chingkoi dup ma mate accident det ma, halahai alangtum ri tarlip-et pen konatsi chokche ma pu alangtum chinilo pulotangte la kadokave AN-32 aircraft an abangke alangtum puthot upgrade thupo pulo. AN-32 arot hem abangke dopiklang India along, hala pen abangsi non mat ke alangtum pangjar ponbompo mate alangtum sitame hormu hortar kenangji ason an sitame thondam bompo. Lapen ke US ason son, United States of America, hadak abangke nanglitum sitame chini thaipo, mesen mesen ron kachedan ahut arot hem sitame enponji. Puvoiphit sitame hadak ta la non 15 arni, bangso achiklo lo June 15 arni hadak ta accident det bang nerkep ne ke apran namjui. Alom seven lang kangjarpo, 3 minutes ni arven lang. June 13, 11:20 alom pulo. 11:20 alomsi bangso arot hem abangke ingjar ponlo, bangso arot hem amen lake B-52. B-52 bombers pusi puponlo, ingjarlo 3 minutes avelang, mate minute 3 avelang, sitame arun nangchisun thutuk, nanghir thutuk. Bangso kehir abang ke achatpik pulo. Ini ke bangso arot hem arum nangkesun ahut abang ke la-an chat o-e, voiphit sitame hala ke kaike ko-an ma arum nangkesun ahut kechat, la-an pen ta 10 times chat thulang pulo. Phan kep an chat thulang arum nangkesun. Amatsi ingthuderlo, mate ingthudaklo. Ingthudak amatsi me choplumlo, hadak kerengji aphan a-chance thangta avepinlo. Lapen ajoksi bang nerkep abang ke apran namchuilo. Bang nerkep abangphu atum komat amatsi kethilo pu amen abang ke non abang ke paklang ponpelang. Bangso arot hem along kelar pon do pu alangtum la radar abang ke lar pon phak pu. Radar ke nanglitum sitame chinilo, direction lahai kelangji aphan po. Hala bangso radar abang ke lar phak pulo. Bangso kelar nangkok athe abang hala aban pusi lar nangkoklo. Sitame non abang ke confirm kali yang bangso a-radar kelar pusi accident detlo pu abang ke jongnam un-e. Sitame hadak ketok pon dolo, bangso a-radar abang ke kelar tanglo pulo. Bangso arot hem accident lake Edwards Air Force Base pusi puponlo. La sitame investigation abang alangtum pado ponpo. Klardak alam kachiniji aphan ke asabo apor nangkokpo. Lahai kadokave alangtum investigation helang lang helang ansi public athengno sitame vanpo. Jongsi mo update neli thekdun longchit mate chinidunlo pulo tangte puthot itum chethan thunang bangso aputhak sitame. Itum kangjar ke kalilo, longle thak kedam chot neke itum kithi, ko-an an kithi, kaike sitame kithi. Nonke angsong jongsi kangjar ahormulo pulo tangte, hingno daklo pulo tangte lake kereng ya chance abang ke lake avepinlo lake. Nani parachute dote nani chonplot te hala abang kaprek alamlo. Voiphit sitame non nanglitum langtha 3 minutes vet pon an abang ke koson abang kedamtang sitame non helang Karbi Anglong sitame isi arot hem nangtong railo, hadak sitame achet abet saide. Thangta puthekthe rot hem sitame risk pik. Itum rot hem kachethapdun an sitame nangke risk do. Non ke lo aphrang pen sitame risk dolo. Sitame non abang ke halahai arot hem do-an sitame ban pon bomlo. Amatsi ining biri ason dokok. Athe rot hem abang chingkoivik, la non gari motor kachingkoi asonsi chingkoivik. La le itum chethan chonang, puthot kaprek video along itum chetong thunang, dome thang me kardom.